Avannaani killeqanngitsumik qaleralittassiisarnerit atorunnaarsinniarneqarput. Nunalu tamakkerlugu aqutsiveqarfiit arfineq-pingasut Naalakkersuisuni pilersinniarneqartut aalisarnermut naalakkersuisoq paasissutissiivoq. Sinerissap qanittagani pisatsiiffiginngitsuni qaleralinniartarneq unitsinneqassasoq. Aamma juullip qanillinerata ilisarnaataasa ilaat, tassa juullip nipitittagaa ullumi saqqummiunneqartoq Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissutigissavarput. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Avannaani killeqanngitsumik qaleralittassiisarnerit atorunnaarsinniarneqarput. Nunalu tamakkerlugu aqutsiveqarfiit arfineq-pingasut pilersinniarneqarlutik. Tamanna aalisarnermut naalakkersuisup ippassaq nalunaarutigaa. Sinerissap qanittagani qaleralinniarneq, akuersissutinilli agguaassisarneq, qulequtaraakka. Aalisarnermut naalakkersuisup Jens Immanuelsenip naalakkersuisutut ivertinneqarnermi kingorna tusagassiortunik siullermeerluni katersortitsinermini taama aallartippoq. Nalunaarutini januaarimi atuutilernissaa aalisarnermut naalakkersuisup naatsorsuutigaa. Aqutsiveqarfiit pioreersut tassaapput Upernavik, Uummannaq Qeqertarsuullu Tunua. Aqutsiveqarfiit nutaat pilersinneqarnerisigut nuna tamakkerlugu aqutsiveqarfeqalissaaq. Assersuutitut Uummannap eqqaani uku krydsilersorneqarsimasut pisassiissuteqarfiupput, maanilu avataani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaavoq. Taassuma saniatigut Upernaviup eqqaani uku krydsilersorsimasut pisassiissuteqarfiupput, avataaniittullu killeqanngitsumik qaleralinniarfiulluni. Qeqertarsuullu Tunuani krydsilersorneqarsimasut pisassiissuteqarfiupput, avataanilu killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaalluni. Taannaavorlu naalakkersuisunit allanngortinniarneqarluni tusarniaassutigineqartoq. Sinerissap qanittagani pisatsiiffiginngitsuni qaleralinniartarneq unitsinneqassasoq nutaanilli taakkunani aqutsiveqarfiliortoqassasoq. Erseqqissaavorlu. Atorunnaarsinniarneqanngilaq pisatsiviit avataani aalisarneq. Kisianni taakkua naapertuuttumik pisatsaliiviginiarneqarput. Taamaalillutik aalisartut ullumikkut akuersissummik pigisaqartut ikilissanngikkaluarlugit aaqqissuussineq taanna aqqutigalugu aalisarnissaat anguniarlugu. Jens Immanuelsenip sinerissap qanittuani aalisartunut nutaanut aalisarsinnaanermut akuersissutit tunniunneqartartut killilersorniarpai. Qaanaaq. Akuersissuteqareersulli killilersorniarnagit erseqqissaatigalugu. Aalisartunut nutaanut umiatsiaaqqanut akuersissummik tunniunneqartarnerat killilersumaarneqassasoq, taanna kingulleq naalakkersuisunut saqqummiutilassavarput. Upernavimmi, Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani qaleralinnik pisassiiffiunngitsuni 2018-imi 4325 tonsit aalisarneqarsimasut Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Nakkutilliisut paasissutissiissutigaat. Taakkulu aningaasanngorlugit 78 million koruuninik naleqartut Avannaata Kommuniani aalisarnermi ataqatigiissaarisup oqaatigaa. Tunisinami akeqqiviaraanni aalisartunut, aalisartut annaasassaat, taakkua atorunnaassappata aalisartut annaasassaat, taamatut taalluaannarneqarsinnaavoq 78 million. Killeqanngitsumik qaleralittassiisarnerup atorunnaarsinneqarnissaa sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffianniit SQAPK-mit upernaaq akerlarineqarpoq. Qeqertarsuup Tunuani aalisarneq ernumanartoqarsinnaammat. Aqutsisoqarfinnik nutaanik pilersitsiniarneq aaqqissuulluakkamik pilersaarusiorneqartariaqartoq kattuffik isumaqarpoq. Sineriak tamakkerlugu aqutsisoqarfilersarnissaa Immanuelsenip taanna saqqummiussaa SQAPK-mi ajorinngilarput, kisianni taamaattorli eqqarsaatigilluarlugu aaqqissuulluakkamik pinissaa taanna pisariaqarpoq. Massakkut aqutsisoqarfiit pingasut pigeriikkagut taakkunani takusartakkagut eqqarsaatigalugit aqutsisoqarfiit iluini aalisarluarfiunerusumik pisaqarfiunerusumik aalisartorpassuit katersuuttarput massakkut. Taava tattoqisaannerit annertuumik pisarlutik. Taavali Sineriak tamakkerlugu aamma aqutsisoqarfinngussappat tamakkualu aaqqinneqanngitsut. Uummannap eqqaanut, Upernavimmi eqqaanut, Ilulissalluunniit eqqaanut aalisariarnerit sineriak tamakkerlugu pisinnaanngortussaassapput qaleralinniarsinnaanermut akuersissutaatigut. Taamaalilluni ullumikkorniit tattoqisaannerit annerusumik tattoqisaaffinngortussaassallugu. Ja, KNAPK-mi siulittaasup tullia Karl Tobiassen tamassa. Qujan. Tassa aalisarnermut naalakkersuisut aqutsivit siunissami qanoq agguataarneqarniarnersut saqqummiuppai. KNAPK-mi tamanna ilissi qanoq tiguisiuk? Tassa ajorinngilarput taamatut aaqqissuussiniarneq. Aqutsiveqarfiit pioreersut iluini killeqanngitsumik aalisarfik toqqaannartumik matiuniarneqanngilaq. Kisiannili aamma nutaamik aqutsiveqarfiliinikkut aalisarfigineqartuarnissaat qulakkeerniarneqarpoq. Aammalu taakku saniatigut nunatta sinnerani 46-qarfinni aamma aqutsivinnut nutaanik pilersitsisoqarniarpoq. Taamaattumik TIC minnaarneqannginnissaa ullumikkutut aalisarnerup eqqissisimasumik ingerlalluni qulakkeersimaneqarnissaa KNAPK-minngaanniit taanna eqqumaffigissavarput. Tassa pisassiissuteqarfiunngitsumik aalisarfeqarunnaassasoq Naalakkersuisut taanna siunniuppaa. Siunniussaq tamanna ilaasortassinnut naapertuuppa? Tassa matuniarneqanngillat. Aamma oqaatigineqarpoq aqutsiveqarfinnut nutaanik pilersitsisoqarniarpoq. Taamaalillunilu massakkut TIC qaavatigut aamma naatsorsuutigissavarput taakkunani TIC-liisoqassasoq. Tassa tassuuna ilaasortatta imminut akilersinnaasumik aningaasarsiornissaat qulakkeerniagassarivarput, nalunaarutit akuerineqannginneranni aamma TIC tusarniutigineqarnerani ilanngullugu. Taava ilaasortassinnut sutigut qanoq kinguneqarsinnaava taamaaliortoqarnissaa? Uani massakkoqqissaaq oqaatigiuminaappoq qanoruna kinguneqarniartoq. Aamma uagut takujuminaatsipparput ilaasortatsinnut kingunerlussinnaanera. Tassa tusarniut aatsaat ingerlavoq, immikkoortortaqarfinni nassiussuunneqarpoq, immikkoortortaqarfiit erseqqaarissumik akiortorpata. Aamma uagut nalunaarutit inaarnissaannut Naalakkersuisunut atugassani anngussiumaarpugut. Unami aatsaannguaq takusarput tassa Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani qaleralinnik pisassiiffiunngitsunit tassa 4300 tonsit missaani akinngorlugu 78 millioner koruuninik naleqarsimavoq. Taakku ilaasortassinnut annaaneqarsinnaanera ernumananngila? Tassa TIC-mik minnaarigaanni taanna ernumanarsinnaavoq. Kisianni saqqummiussami taakkua immikkut aamma aqutsiveqarfinngortinniarneqarput. Killeqarfiit allanngortinniarneqarput, aamma tusarniarneqartut immikkoortortaqarfiit taanna eqqummaariffigisariaqarpaat. Aamma allannguutaasinnaasunik siunnersuutissaqaruni tassuunaarlutik anngussuisinnaapput. Taamaammat massakkut takujuminaakkallarpoq. Aningaasarsiornerat equtinneqarsinnaassasoq. Unami tassa Jens Immanuelsen sinerissap qanittuani aalisartunut nutaanut aalisarsinnaanermut akuersissutit tunniunneqartartut killilersorniarpaat, tamanna qanoq tiguisiuk? Aamma KNAPK-minngaanniit tamanna oqariartuutigisarparput ukiuni kingullerni marlunni. Ilaasortagut aalisartooreersut qulakkeerinnissunniarlugu. Aalisartussat nutaamik mattussinerunngila? Aap. Tusarniut ingerlareernikuuvoq aamma akissuteqarfiginikuuarput. Mattussisoqassanngitsoq KNAPK kissaatigivaa aalisartut utoqqalillutik unittartut inuusuttunik paarlatseqarnissaat anguniarlugu nalunaarut pitsaasumik suliarineqassasoq inuusuttunillu aalisartunngorniartunik periarfissiinissaa nalunaarutit KNAPK sakkortuumik kissaatigivaa. Qujanarlu takkussinnaagavit. Ilissilu. Allarluinnarmulli ningittagarsuut Narluneq septembarip 14-ianni Kujataani Qassimiut eqqaani ikkarlereerluni ikkattumi kivisoq qaqinniarneqartussanngorpoq. Qaqinneqassanngippammi orsussaq uulialu sumiiffinni timmiaqarfiusumi mingutsitsisinnaammat qaqinniarneqapallannissaa Kujataani aalisartut piniartullu piumasaqaatigaat. Ningittagarsuut una Narluneq nunamut qaneqisumi kiveqqasoq qaqinniarneqartariaqartoq Kujataani aalisartut piniartullu piumasaqaatigisimavaat. Tassa piumasaqaaterput annerpaaq tassa qaqinneqarnissaa. Narlunermi tassaniiginnassaguni imarluttalerpat orsussaq diesel uulialu usigineqartoq mingutsitsilissasoq aalisartut piniartullu ernumanartoqartippaat. Mingutsitsisoqalissagaanni timmiaqarfik Timmissat najorluartortorujussuugamik ajoqusiinerujussuarmik kinguneqarsinnaammat timmissanut. Timmissat taava najortorujussuugamik pingaartumik aagu. Iluliaq Seafood A/S-ip Narluneq piginneqataavigaa. Aqqartartullu suliffeqarfiutaat Nuummi angerlarsimaffilik Masik angallat una atorlugu Narlunerup qaqinneqarnissaa pilersaarusiorlugu aallartikkaat, Iluliaq Seafood A/S-imi pisortaaneq oqarpoq. Tassa massakkorluinnaq forsikringsselskab Tuluit Nunaanninngaanneersut dykkerselskab Masik Nuummiittut attartorlugit siullermi uulia sut tamaavisa imerpalasup tamaavisa piiarlugit aallartippaa. Narlunerlu qanoq qaqinneqarsinnaanersoq misissuiffigineqaqqissaarsimavoq. Tassa qaqinneqarnissaa pisussaaffik taanna naammassissavarput forsikringeqartinnikuunerat naapertorlugu forsikringi nassuiaateqqissaarpaatigut maaniikkami angallat qanoq uku aqqartartut suleqatigillugit qaqinneqassanersoq. Narluneq 34 meterinik takissuseqartoq meterillu arfineq marluk silissuseqartoq itinerusumik kiviseqqaarlugu qaqinniarneqarpoq. Nusulaariarlugu, mikisilaariarlugu angallat taava putallissavaa taavalu peerlugu. Itinerulaartumik nusoriarlugu. Taava aatsaat puttallersinnaavoq. Massakkut ikkappallaartumik-ikkamigooq puttallertissinnaannginnami taama nassuiaappaanga. Narluneq piffissami qaninnermi qaqinniarneqarpoq. Ajornanngilaq, soorunami ajornanngitsuarakasimmik oqartoqarsinnaavoq, kisianni ajornanngilaq. Qaqinneqassaaq, peerneqassaaq. Pisussaaffik naammassineqassaaq uagut tungatsinninngaanniit. Neriuppugut soorunami iluatsinneqassasoq. Tassami angallat nuisaannarami tinitsimik nuerujussuartarami. Ulinngasimiliiniit nuisaannarami. Tassa neriuppugut qaqinneqassasoq. Narluneq aalisagartassinneqarsimavoq, taamaammat Iluliaq Seafood allamik aalisariutitaassasoq aalajangiunneqarpoq. Tuluit Inatsisartunut decembarip 12-aani qinersinissaat Tuluit Inatsisartuinit, tassa Underhusimit, akuerineqarpoq. Qinersisoqarnissaali aamma Overhusimit akuersissutigineqaqqaartariaqassalluni. Tuluit Nunaata EU-miit aninissaanut, tassa Brexitimut, isumaqatigiissutit naammaginagit Underhusimit itigartitsissutigineqaqattaarput. Inatsisartunullu qinersisoqareernerani Underhusimi ilaasortanngortut katitigaanerat allanngussasoq ministeriunerup Boris Johnsonip neriuutigaa. Taamaalilluni Tuluit Nunaata EU-miit aninissaanut isumaqatigiissut Inatsisartunit akuerineqarsinnaanissaa aqqutissiuunneqarsinnaasoq Boris Johnsonimit neriuutigineqarpoq. Californiami orpippassuarni ikuallannerit sumiiffinni qulini pisortanit qamisarneqarput. Ikuallattoqarneralu pissutaalluni Californiami innuttaasut 2 millionit sapaatip akunnerata naanerani sarfaqarsimanngitsut dr.dk allappoq. Innaallagissammi aqqutai ikuallatsitsinnginniassammata Pacific Gas and Electricimiit sumiiffinni arlalinni qaminneqarput. Orpippassuit ikuallannerisa kingunerisaanik Malibumi aamma Santa Monicami silaannaap pitsaannginnera pissutigalugu ilinniartut 10.000-it missaanniittut angerlarsimaannartinneqarput. Californiap avannaatungaani orpippassuit siorna ikuallammata inuit 86-it ajunaarput. Naalagaaffimmilu innuttaasut suliffeqarfiillu pigisaat 59 milliardit koruuninik naleqartut aamma annaaneqarlutik. Aalisariutaatillit qulingiluat imarsiornermut ilinniarfimmut tunissuteqarnerannik imarsiortunngorniat pitsaasumik ilinniutissaqalerput. Tassami ilinniutit pisuusaartitsissutit umiarsuup siua kisiat pinnagu aamma aqua pigilissavaat. Takuneqarsinnaasarput taamatut sungiusarneqarlutillu. Aalisariutaatillit qulingiluat imarsiornermut ilinniarfimmut 3,2 million koruuninik aningaasaliissuteqarput. Aningaasat aalisartunngortussat ilinniutissaanut simulatorimut K-Sim Fisherymik atilimmut atorneqassapput. K-Sim Fishery tassaavoq aquttarfimmiilluni aalisarnissamut pisuusaartitsilluni sungiusartarfik. Taamaattumillu pigisaqalerneq naalagaaffiup Danmarkip iluani siullerpaajussaaq. Aningaasaliissuteqartullu tassaapput Royal Greenland, Polar Seafood, Arctic Prime Fisheries, Ice Troll Greenland, Nisa Troll, Qajaq Troll, Qaleralik A/S, Sigguk A/S aamma Sikuaq Troll. Tassa oqilisaaneqarpugut inuusuttortagut siunissami ikilerunik ila, umiarsuarmut suna oqallisigineqarnersut ilisimaaralissavaat. Uagutsinnut nassuiaaniarnerput oqinnerulussuuvoq, atuakkatigut isiginanngikkaluarlugu aamma inuusuttut taakku misigisaqarfigissagamikku assammik attorlugu susoqartoruna taamatut imaattorinik, pissusilersorinik assigiinngitsutigullu. Taava taamaalilluni nammineq takunnissinnaanerusut annertunerusoq isigilersinnaasagamikku. Imarsiornermut Ilinniarfiup atortutaasartik aappaagu ukiup affaani siullermi tigussavaat. Aanakkut juullertarnera kissalaartoq alianaatsoq tamatta ilisimassajunnarsivarput. Tamannarpiaq isumassarsiorfigalugu ukioq manna juullip nipitittagaa eqqumiitsuliortumit saqqummiunneqarpoq. Juullip nipitittagaa ullumi kulturip illorsuani Katuami saqqummersinneqarmat alakkaavugut. Eqqumiitsuliortoq Nutaraq Paneeraq Grønvold ukioq manna juullip nipitittagaanik titartaasuuvoq. Taassuma juullip nipitittagaa qalipaleramiuk utoqqaat juulliat isumassarsiorfigisimavaa. Juulimærkimut nassiussisussanngorlunga, qalipattussanngorlunga, siulleq eqqarsaatiginikuuara, juulli eqqarsaatigissagukku suna eqqaasassara siulliuvoq. Taava eqqaasara siulleq aanaakku juulliat taanna. Nammineerlunga meeraallunga, tassami. Pingaartutut isiginikuugakku aanaakku juulliat suli massakkumut. Soorunami. Meeraanitsinni juullimi asanninneq. Sanaara isigissagutsigu kissalaartoq, taanna siulliunnikuuara. Taavalu aanakkut juulliat soorlu pequtai qangarpalaartut, akisoorsuunngitsut taavalu ila aanakkut meeqqallu imminut ataqatigiippasissut taanna. Juullip nipitittagaanik ukiut 46-ssaannik saqqummiussisoqarpoq. Eqqumiitsuliortullu 2025 missaanniittut ukioq manna nassiussisimapput. Tulluusimaaqaanga nuannaarlungalu. Paneeqqap suliaq toqqarparput peqqutigalugu juullerpalaartuummat aamma kissalaartuulluni soorlu ilaqutariit, kinguaariit akimorlugit ataqatigiinnera ersilluni. Taavalu aamma orpiliarannguaq tunuatungaanut takuneqarsinnaasoq. Aamma orpiliaalluni tamakkua kakillerneq atorlugit, orpilialiortarallarmata. Orpiliarannguaq. Juullip nipitittagaanik 1974-imi kalaallit kulturiat iluaquserniarlugu saqqummersitsisoqartalerpoq. Aningaasaateqarfiullu isertitai kalaallit kulturikkut suliniutaannut eqqumiitsuliaannullu ilaatigut atorneqartarput. Soorlu socialimut tunngasuusuuppat inuiaqatigiinni ajornartorsiutit allallu ila tamakkua taperneqarluartartorujussuupput. Kisianni kulturimut tunngasut imatorsuaq taperneqarneq ajorput. Taamaattumik pingaartittorujussuuarput ingerlaannarnissarput aamma juullip nipitittagaata pisiariuarneqarnissaa. Tassami juulli immikkuullarissuuvoq pingaarutilik. Uannut juulli isumaqartorujussuuvoq. Ilaqutariittut ataatsimoorfigisaratsigu nammineerlunga ilaqutariippassuit akornanninngaanneerama. Taava asanninnermik nassataqartorujussuuvoq. Tassa isumaqartuaannarpoq ilaqutariittut katersuuttarfigigatsigu aammalu ilaquttat immaqa takunngilaarsimasat, ornillugit imaluunniit aggerlutik silatangiaasoqarluni. Juullip nipitittagaa nittartakkakkut juullit.gl-ikkut aamma pisiarineqarsinnaavoq. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassat Qanoruumi saqqummiussinnaasagut, unnussiorluarisi.